Aduh, rambutku panjang banget lagi. Hah, daripada nanti dipotong sama guru BK, mending gue rapin sendiri aja. Hai sayang. Gimana, cantik gak aku? Cantik kok cantik, tapi kalau dilihat dari sedotan. Kok gue kesel ya dengernya. Di Bikini Bottom ada SpongeBob SquarePants. Dia memang keren, suka main trompet. Woi, anomali macam apa itu? Info peletnya dong, sepuh. Hel, lu kok mau sih pacaran sama cewek model kayak gitu? Tahu, mending sama gue aja. Hah, kalian nggak tahu aja kalau dia mode serius kayak apa. Hah, maksud lu? Aduh! Woi, siapa nih yang lempar kita pakai emot batu? Gue yang lempar. Loh, itu kan... Hah, itu serius beneran dia. Wih,